Ten novidadis, ten dúvidas li pa nos tudu. Bom, pessoal, N sta li só ta edita várius vídeos ao mesmo tempo, na móvel, na computador, na kel otu móvel, na kel otu móvel, e nu sta ta ben fala di Gamboa, ya, e infelizmenti, ou felizmenti nu sta ben fala di Gamboa. Será ki, por exemplo, Victony sta ta ben pa Cabo Verde? Pamodi un artista ki sta ta ben pa un país, por exemplo, el se show é oji, se show é oji, ma sta un erru, sta un problema. Xa-m odja li si N ka ta poi i ok, el é li. Ah, ka ta parse. Nton, e ten show, mi ten ki sta na praia. Pera, xa-m tra. E ten, e fla, e fla ma e ten, na, na, na se Instagram ta sta ma e ten ki sta na praia dia 16 pa e faze show. Ma só ki sa, ker dizer, na kartaz di Gamboa sta ma o show é oji dia 16, sertu? Ma só ki na, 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 na se kartaz ki e tene na se Insta sta ma é pa dia 18. Ka ta faze sentidu kela. I otu kuza, si el dja txiga pamó ki ka ten un konferensia di inprensa, pamó ki ka ba rádiu, pamó ki ka dadu kel un malardi ki ka splikadu nada. Si dja ben, DJ Moana ô MC Moana, kel pikena la, será ki el tanbe sa ta ben? Xa N panha kuza di kartaz li. Nton, na se pájina ofisial, Victony sta ma dia 18 e ta sta na Praia, Kabu Verdi. El se show é dia 16. Dia 16. En primeru, primeru kuza li ki é konfuzu. N odja kel-li, N fla, Hum, stranhu. Xa N djobe MC Moana, DJ Moana. Moana. DJ Moana tanbe ka ka sabedu si sa ta ben Kabu Verdi. Yow, Apollo G konfirmadu onti me sa ta ben. Apollo G konfirmadu me sa ta ba kanta na Gamboa. Ten ate fotu di sel na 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 kuzas di Gamboa. Kela ki é tristi. Ago ta fika kel dúvida, será ki Victony sa ta ben? Pamodi abo ta ben ka abo ok, dja sta konfirmadu na se ajenda ma el sta ben Kabu Verdi, ma na se ajenda sta pa dia 18. Oji ke ten show, oji. Pamodi ki inda e ka txiga? Ok, é klaru ki e pode txiga di tardi ô fin di dia e ben da show. Má ka sta ninhun komunikason na se pájina ta fla, Oh, oji ten show, oji nu sta ba kaba ku el i tal. É klaru, el é ka di féru, el ta ba durmi, sin. Má, ka ten ninhun konfirmason alén di kel data, i kel data sta eradu. Qual é, Manuel Fernandes? Pesoal, ken ki kizer senpri pode da mural li na superchat. Orienta gaju pamodi gaju é pobri. Ma ya, voltandu pa asuntu, ka sta ninhun informason ta konfirma ma ma artista sa ta ben. Nen nen MC Oruan, nen MC o DJ Moana, nen Victony, nen nada. Gamboa li sa ta parse un kuza konplikadu, sa ta parse un grandi farsa. I kes kuzas li di ben fika ta faze kuzas ku presa, riba d'ora. Poxa! I un otu sena, ami si mi fosi Apollo G ku Miguel KR ki N konvidadu riba d'ora N ta pidi u presu altu. Se ka marketing, yow! Si for marketing é un di kes marketing más burru ki ten mo. Abo pa bu fazi un marketing di kela, odja, i Victony el é un nomi tãu grandi, tãu grandi ki a el É kel kuza ki bu ki bu ten ki uza pa bu anda di un lugar pa otu ku el i tal i i bai na rádius, bai na tilivizon, ti inda ka mostradu nada. Má pode ser ke ta ben. Nu ka ten kel serteza serteza me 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 ta ben. Nu ka sabe motivu tanbe kual é. Má, poxa, pa lójika e divia dja staba li. E ten xou oji. Oji kantu óra sta? Sa 1:30 na Kabu Verdi. Di noti ten show. E pode txiga 6 ora, 8 ora, 9 ora, 10 ora noti so pa e kanta pa e torna dismarka. Kela pode kontise, klaru ki pode kontise, ma stranhu ki ka ten ninhun konfirmason nen pur parti di di Gamboa pa da-nu informason, nen pur parti di Victony pa da konfirmason. DJ Moana tinha postu na se stories ma e sa ta binha, ma so ki tanbe nu ka odja nu ka odja ninhun informason aserka disu tanbe. N sta li so ta tenta konfirma li ma ka sa ta parse-m ninhun informason. Ma nton, tomara ki es ben, tomara ki es txiga, tomara ki gentis kria vergonha na rostu i da-nu algun informason kredível, pamodi kel Gamboa li ten sa ta kaminha di un manera pa ser un di kes pioris organizasons ki dja nu tevi. I ola ki nu tevi munti organizason wek, ma kel-li sta ta kaminha a pasus largus pa ser un di kes pior Gamboa ki dja nu tevi. Un di kes pior Gamboa. Voz da rua, Ya, nton N ka ta akredita ma é marketing. Abo Luzi ku Apolo, Luzi derivadu di kel asidenti ki el tevi, N ka sabe si el ta sta ba kanta. Ma Apolo G sta la. N ka sabe go si Luzi ta bai tanbe go. Ami na nha opinion N ta fala, el ta ka bai pa ripouza, pa diskansa, ntende? Gamboa sta fudidu es anu tudu. Ih, brother, oi, so bo ten noson. Gamboa fazedu konkursu públiku, kel konkursu públiku ki ganha Cabo Son. I, i kel algen ki sta, un di kes algen ki sta frenti na organizason di Gamboa, ki é Yuka Barros, el é tinha sidu iliminadu na konkursu. Ma gosi, pudu kes 3 grandi inpreza, Brugil Eventos, Cabo Son i GB4 ki é di, ki é di Yuka Barros, es es sta la, sa ta faze. Ma kel kuza li sa ta anda Tudu trapadjadu, tudu trapadjadu. Ki odja, mi N ten informasons ki nen N ka pode abri inda, ki nen N ka pode ben fika ta fla algen li, ki é pamodi mi N ta kre movimenta ku kel ideia di, odja, N kre ten serteza di kuzas antis di N sai li ta papia babozera. Você entende? Txan odja li go, N sta so ta kontrola li manenti. Ma ya, ka sa ta parse-m ninhun informason. Sen ba ta kontrola. Enfin. N ka sa ta odja má ninhun informason mésmu sobri isu. Ninhun. Kel otu disgrasa di MC Moana N ka sa konsigi nen atxa-l. Xa-m djobe MC Moana. Ke ta MC Moana? Xa-m djobe DJ Moana. DJ Moana. Tanbe N ka sa ta atxa ninhun informason. N ka sa ta atxa nen se Insta, karai. Xa N djobe li dretu midjor. Ma ya, a prinsipiu ka parse-m ma e sa ta ben. DJ Moana, inda el é manhan, ten xansi de ben. Aruan ka odja ku sinal na ben. Klaru ki nau, man, ma pode ser, pode ser, yo. Pode ser ki es ben. So ki, pur izenplu, Pa sai di Brazil é un konplikason, odja. Traze artistas di stranjeru Kabu Verdi, paga-s ses dinheru, é ka tãu karu nau. Bu se kuze ki é konplikadu? Konplikadu é traze kel 20 algen ki es ta pidi pa traze. Es es ta ben ku un ekipa uma grandi, uma ekipa grandi. Es ta ben alves 10, 15, 20 algen i es ta pidi pa ben na klasi izikutivu, na kel klasi más fórti. Ki ki ten? MC Moana. Yo MC Moana, abo n'ka sa ta txona nun koba, kual é? Eu MC Moana, ok, txeu djobe-l na Instagram, dja atxa se se arroba, txeu djobe li rápidu antis di nu kontinua. Eu MC Moana. Txeu, ses insta é tudu fake, ta kriadu monti insta fake, nton é é ben kapaz di nu ka sta na kel insta sertu di minina. Nton kaga nisu. Ya, na nha opinion, sa ta parse stranhu ki ka ten ninhun konferensia di inprensa sima ta fazedu ku es otu artista, ta lebadu pa otus rádius, ta lebadu pa otus lugaris pa sabe. Kuza li sta stranhu. MC Moana, pa es sai di Brazil, imajina es sai ku tudu se ekipa. E imajina es sai ku tudu se ekipa, perfeitu? Es ta pidi pa ben na na avion na klasi A, ka klasi izikutivu, pa ben. I pa es sai, es tinha ki ba Purtugal, di Purtugal pa Kabu Verdi ou Brazil, Marrokus. Pa bu txiga na Marrokus, ó ki bu ta fika na Marrokus ta spera vou, jeralmenti bu ta spera X ora. Imajina es ta ba spera uns 10 ora. MC Moana nunka sai pa Áfrika. Primeru kuza ki el ta fazeba, el ta tra fotu ma el staba na Marrokus ku na kes kualker otu kau la ki el ta pripara pa ben. Ki inda nada, ka ten ninhun informason, ma ninhun informason sobri si MC Moana sa ta ben, ninhun garantia, xa-m fla si. I kes kuza di klasi izikutivu é uma dispeza grandi, ka parse-m. Ago, ki N ten kuazi serteza ma ka ta ben é Victony, ael na se Instagram sta ma el ten show na Kabu Verdi dia 18. Na na di nos, na kartaz di Gamboa sta me ten show dia 16. Nhos entra na na insta di MC di MC me fuck di Victony nhos ta konfirma la ku nhos odju. Tomara ke ben go pamodi sinon kel Gamboa li ta ser total fiasco total total fiasco. Oruan Oruan i ael nka sabi se sta ben den ma e ka sta na kartaz. Se stivesse na kartaz Seria cool go, pamodi N ka ta atxa ma artistas kabuverdianus ta ben tra un marostu di kela ki ta ben di fri ka ta pol na kartaz. Nau nu ku sta pol mas su ka sta pol na kartaz. Kes tipu di rostu la ta ben di fri. Tomara ki i broda ben, tomara ki Victony ben ma ate agora e kuazi sertu ma ma ka sta ta ben. N ta fika ta spera algun informason ta dexa li. N ta fika pa li. Deus sabe qual é aquele buniga Jay Pires, é no?